lo mzalwane kunike ngoku uThixo mnye kulo athetha ngayo phaa kwesasahluko sesithathu kwincwadi kaTimothy noba ngu-16 baliphazana. Uthi ezi zinto ndikubhalela ukuze wazi ukuba kuhanjwa kanjani endlini kaThixo. Le ndlu kaThixo mosingulo Thixo bekuthiwe mnye kodwa ehlabathini oothixo baninzi. Uthi xa ndikubhalela uba uyazi indlela ekuhanjwa ngayo endlini kaThixo. Yona isiseko mzala. Eke nentsika yayo Inyaniso. uthi lo mzalwane inkulu imfihlelo evunyiweyo yona yokuhlonela uThixo. Laa Thixo bekuthiwe mnye, inkulu imfihlelo evunyiweyo yokumhlonela. Uthi lo mzalwane yena uThixo lowo wabonakalaliswa esenyameni. Kwabonakala uba laa Thixo kuthiwa mnye wabonakalaliswa esenyameni. Xa ebonakalaliswa esenyameni wabizwa ngokuba ngunyana wasenyangweni kodwa inguThixo. Uthi inkulu futhi bazalwane umntu onokhonza uThixo lo mfihlelo engayivumanga akakholwa. Noba ngayeka amasiko ayeka amankazana. Kuba imfihlelo evunyiweyo yokuhlonela uThixo akayazanga lo mntu akakholwa. Uthi lo wabonakaliswa ikhona imfihlelo. Ikhona imfihlelo yokumhlonela. Funeka abantu xa besiza kuye baze ngokwaziswa lo mfihlelo yokumhlonela lo Thixo mnye wabonakalaliswa esenyameni. Waze wagwetyelwa wabonakala wavakaliswa. Ngokwathiwa lo mntu uvakaliswa kwintlanga zonke, kuvakaliswa uThixo futhi evakaliswa ngegama lakhe elinguKristu. Ndibazane lo Thixo uvakaliswayo nguyise wenkosi yethu. Lo Thixo uvakaliswayo ngunyana woThixo wethu. Lo Thixo uvakaliswayo ngumoya kaThixo. Kodwa umoya kaThixo bazalwane unegama. Not just moya. Ngwedimoni lo mntu. Wazi ungamnagama. Yile nto kaloku mzamatiwana. Inkosi yathi xa ithandaza. Hayi manibazane zikhona amandaweni phakame lomfiselo. Lithi inkosi xa ibabiza noma sabafundi babiza ngendaba ezilungileyo. Ugqiba kwayo xa ifika kwiilali ebeziphethwe nguFilipi eKesareya. Yathi xa ipha kwezaa lali yabazisa inkosi abafundi igama loThixo. Igama likayise. Yabazisa igama likayise. Ngoba amaJuda wona asamane ijongile inkosi athi lo mntu yintoni afuna uyenza ngoba thina siyamazi uKristu uba uyeza. Futhi amaJuda ayamazi uba uKristu nguThixo. Uba lona uthi nguKristu uzenza uThixo ngoba uKristu ligama likaThixo. AmaJuda ayayazi loo nto leyo. Ilahleko apha entlangeni kuba intlanga sikhonze ngenxa yeBhayibhile. Yeah.